Suli atorfissaqartinneqarpugut, iluaqutaarusuppugut, soorlu atuarfinni meeqqerivinnilu Ilulissani utoqqaat peqatigiiffianni Makiseqummi 55 missaannik ilaasortalimmi taamatut oqariartuuteqartoqarpoq. Nipeq taamaattoq tusaallugu nuannerpoq, takutitsivoq suli nukissallit. Sissu Dorph meeqqat atuarfianni ilinniartut kattuffianni Imakkimi siulittaasoq oqarpoq. Makiseqummi aningaaserisoq Antoinette Brünow 74-inik ukiulik, ukiut 24 meeqqat atuarfianni sulisimasoq suli atorfissaqartinneqartutut malugisimasunut ilaavoq. Uanga taanna aamma tapersersorpara, ilaanni tusartarama amigaataasut utoqqaat. Utoqqaat suliaqarnerusariaqaraluartut meeqqanut ilitsersuillutik imaluunniit qanga tusarusut tassami qangaanerusoq pissutsinik tusaqqilaarusullutik. Ila. Tassa utoqqaleriarlutik maannakkut suli iluaqutaasinnaasutut malugisimavutit. Tassa ilaana taamatut eqqarsartarpunga. Utoqqaat oqariartuutaat meeqqat atuarfianni ilinniartut kattuffianni Imakkimi siulittaasup Sissu Dorphip nuannaarutigaa. Tassa nipi taamaattoq tusaallugu nuannerpoq aamma takutitsivoq suli nukissallit, nukiminni atuerusuttut. Taavalu aamma ilisimasaminnik ingerlatitseqqikkusuttut. Taamaattumik soorlu atuarfimmi taamaattut nukissat piginnaasallu atoqqissagutsigit. Pingaartumik uaniippoq siunertalimmik atuinissaq imaappoq ukiumut atuarnissaq pilersaarusiornerani taavassutigut utoqqaat ilanngunneqarsinnaaneri, utoqqaat piginnaasaat taakkualu aamma qanoq akuutitsisinnaaneq eqqarsaatigineq ilanngutsinneqartariaqarpoq. Meeqqat utoqqarnik atorfissaqartitsinerat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Magdalene Nielsen, 85 ukiulik, Qaanaami meeqqat atuarfianni ukiuni arlalinni sulinermik misilittagalik isumaqarpoq. Pinngitsoorani atorfissaqartuarput meeqqat utoqqarnik attaveqarnissaat, soorlu uagut meeraagallaratta taama pineqarsimasunga. Angajoqqaatta oqaattarpaatigut meeqqat ilissi ineriartortuusi, utoqqaat inerterineri naalattassavasi, nalunngilarsi ajortumik iliorsimanngikkussi inerterneqassanngitsusi. Tassa ajortumik iliorsimagaangassi aatsaat inerterneqartarpusi. Taava naalattassuusi. Ullumikkut tassa aamma taanna pisariaqarluinnarpoq. Soorlu atuartut utoqqaallu imminnut qaninnerulernissaat anguneqassappat qanoq iliortoqarsinnaanera pillugu Antoinette Brünow ima oqarpoq. Immaqa qaaqqusinerit atuarfimmi atorfissaqartitsilerunik ilinniartitsisut aperineqarsinnaasut oqarlutik utoqqaat peqatigiit piareersimapput saaffigineqarnissaminnut minnik, aggeqqussinnaavusi piareersimapput. Qularutigineqanngilaq meeqqat utoqqarnit oqaluttuunneqarneq nuannarissagaat. Utoqqaat atorfissaqartippasi pinngitsoorasi qaaqqusisarniaritsi, taanna iluatinnaateqarpoq. Meeqqat aamma nuannarissavaat utoqqarnik oqaluttuunneqarlutik. Nuannersorujuuvoq meeraalluni utoqqarnik oqaluttuunneqarluni. Aammami immaqa meeqqerivinni. Tassami meeqqeriviit aamma taakkua. Meeqqeriviillu atuarfiillu pinngitsooratik atorfissaqartippaatigut. Utoqqaat meeqqerivinnut aamma atuarfinnut ima kajumissaaruteqarput. Soorlu programmiliorunik sunnguit ullormi suliassat, aqaguakkumi suliassat, aqaguakkumi suliassat. Taakku immersorunikkit imaassinnaavoq utoqqaat tassunga inissillugu, inissinneqassapput, inissinneqarnissaa kissaatiginagu. Tassa taama naatsumik kajumissaaruteqarputit. Suu. Aap. Utoqqaat meeqqanut ikaartarfittupajaaq atorneqarsinnaasut Sissu Dorph isumaqarpoq. Tassuunami ukua misilittagaat taavalu aamma immaqa naleqartitaanik paasiniaanerit isumaqarpunga tunissutaasinnaasut ingerlaqqissinnaasut taavalu aamma paaseqatigiinnermut aqqutissiuussaqataasinnaallutik. Ullumikkut pisunut taavalu qanga pisimasunut taavalu aamma immaqa qanoq oqassuunga, immaqa ikaartarfittupajaaq atorneqarsinnaassagaluarpoq qanga ullumikkumullu pisarsimasunut paasinnilluarnissamut. Taava aamma naleqassutsit ullumikkut qanoq ittuuppat taavalu utoqqaat taamanikkut inuusuttuugallarami meeraagallarmatalu naleqassutsimik taava aamma qanoq ittut atorneqartarsimappat. Tassa isumaqarpunga assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaasoq apeqqutaaginnarluni, qanoq pilersaarusiornermi aaqqissuussoqarsimanersoq. Maannakkut takutilassarput maanngaanniit eqqaavissuarminngaanniit aallaaveqarpoq. Perorsaanermik ilinniarfimmi ilinniartut ilai årgang 14-imeersut suliaqaqqammerput atoqqiineq aallaavigalugu qulequtaralugu Inuit pinngortitarlu. Ilinniaqatigiit eqqaavissuarmi katersatik qanoq isikkoqalersinnaanersut takutinniarlugu sisamanngorneq septembarip qulingani ilinniartoqatiminnut saqqummiimmata Arctic TV-mit najuuppugut. Tikilluaqqusisuuvoq Tina Nordgren, University College Sjællandimeersoq, pinngortitaq periutsillu pillugit perorsaasunik ilinniartitsisartoq. Kalaallisuunngortitsivoq suliaqaqataasut ilaat Else Marie Albrechtsen. Else Marie vil også sige velkommen på grønlandsk og fortælle lidt mere fra hendes perspektiv. Qujarusuppugut uagut saqqummersitsinitsinnut takkukkusukkassi. Eqqaavissuarmukarnikuuvugut katersuiartorluta eqqakkanik. Taava kreativi atoqqiinerlu atorlugit nammineq isumagut malillugit sananikuuvugut. Taava designeqarpoq, tassa imaappoq pequtaliorneq taavalu eqqumiitsuliorneq. Ilinniartut ilaata Ivalu Grønvoldip Uummannameersup eqqaavissuarmiissimanertik ima oqaatigaa. Eqqaavissuarmi katersiartorsimavugut atortussatsinnik. Sooq eqqaavissuarmi? Pissutigalugu atoqqiisinnaaneq sammisarigatsigu, ingittat atoqqillugit qanoq sanasinnaanerlutik. Eqqaavissuarmi sunik nassaartorpisi? Assigiinngitsorpassuupput, assakaasukut, taavalu qisuit, saviminit, assigiinngitsorpassuit nassaarisimavavut, assersuutigalugu aamma issiaviit atoqqissinnaasut qanoq kusassarlugit sanasinnaanerlutik. Tamakkua takugassigit, inerneralu takulerassigit qanoq eqqarsarpisi? Eqqarsaatigalugu allanngoriartorujussuaq, qanoq inerneqarnersut, takoqqaaratsigu qanoq eqqiluippasinngitsingalunilu qanganisaatiginersut qanoq kusanartigisumik inerneqarsinnaanersut nuannerpoq aamma taamatut inerneqartussinnaagatsigu. Eqqarsariartinngilaasi arraa inuit tassa taama eqqaasarsimatigippai? Tassa eqqarsaatigalugu taanna, assersuutigalugu assakaasukut qanoq nerriveeranngortissinnaavugut tamakkua. Meeqqanik perorsaasunngorniarninni tamakkua massakkut makku ilikkakkatit qanoq atorsinnaavigit? Tassa sammisaqartitsinikkut isumassarsiornartorujuuvoq meeqqanut qanoq tulluussarlugu sammisaqartitsisinnaavugut, pinngortitamik eriaginninneq aallaavigalugu, eqqakkat qanoq atorluaqqissinnaanerivut. Assersuutaasinnaavoq immaqa nappartamik ingitsisoqarsimappat, qalipallugu illoqarfimmi eqqaavittut atorneqarsinnaavoq meeqqat pilersitaat. Soorlu taava tassuuna pigiliussinnaaniassagamikku qanoq sumut tamaanga eqqaanata pinngortitami aamma paarsisinnaanissarput. Assakaasumik uuminnga takutitsinnik suliarinnittoq Pipaluk Steenholdt Nuummeersoq assut pissarsisimavoq. Eqqaavissuarmi nammineq isumassarsiatsinni tigooraagatta suut atorsinnaasut sunngorsinnaasullu. Taava errorsivikooq atortua tigooriarlugu assakaasoq taavalu qulaaniittoq suunerpa matukua qalipallugu nerrivinngorpoq. Tamakku takusatit qanoq igaagit eqqakkat? Tujorminarpoq. Naa, kisianni aallaqqaammut ersinarpoq sungiusimananga eqqaavissuarmiilluni. Taava piffissap ingerlanerani, piffissap sivitsornerani eqqakkat soorlu sungiutiinnarlugu. Naa, suut tigussavakka, suna sunngorsinnaava, naggataani taamaannarsialluni. Tassa uani siunertaraaq inuk pinngortitarlutik sammisaqarnissinni. Sumut iluaqutigisinnaavigit sulinni? Tassani inunnut sullitassannut taavalu meeqqat pinngortitaq qanoq atorluarsinnaanernissaannik assorsuaq isumassarsinarpoq manna. Taavalu isumassarsiat suut qanoq inerisarnissaannut, taavalu pinngortitaq qanoq eriaginnissaanut. Tassa meeqqap takorluuisinnaaneranut atortussannik pissarsigutit? Suu, assorsuaq pissarsiaqarnarpoq. Pinngortitaq inuillu imminnut ataqatigiikkunnaarsimasut Pipaluk Steenholdt isumaqarpoq. Pinngortitaq inuillu qanoq ataqatigiinneri. Massakkut ineriartornerujussuup annertunerani ataqatigiippiarunnaarnikuugami pinngortitaq inullu. Taava taamaammat assut isumassarsinarpoq pinngortitamik atoqqiineq paarilluarneq, eqqakkat sunngorsinnaappat. Aningaasarpassuit atunngikkaluarlugit pisatartaartoqarsinnaasoq sunaaffa aamma. Takusatit aallaavigalugit inuiaqatigiinnut qanoq oqariartuuteqarusussinnaassavaat? Pinngortitaq eriagitigut, ja, paarilluarlugu tassami. Tusartuartarpagummi aamma silaannaap kissatsikkaluttuinnarnera tamakkulu eqqagassat, eqqakkallu, ja. Atoqqillugit kusanartorsuupput. Inuimmi eqqaanerat qanoq igaajuk? Pinngortitami soorlu eqqaaneq. Nå, asuli ima pinngortitami eqqaaneq. Isumaqarpunga kusananngitsoq aamma tamanna. Ja. Ila pinngortitaq eriaginiaraanni paarissagaanni asuliinnaq tamaanga eqqaasariaqannginnatta. Arlaatigut sunaluunniit atoqqissinnaavoq. Takutinneqartuni amiutit atorneqartut Ilulissani amiisut ilaata Ingolf Skaarup sinnikuineersuupput. Aluu tamassi, ullumikkut Qaqortumiit ilanngutassiamik ataatsimik takkajaamik ilanngutassiaqarpugut, Sikap taanna suliarivaa, Sika sunaana? Tassa aasaq maani Qaqortumi inuusuttut 12-ininngaanniit 25 ukiullit pikkorissarneqarput nipilersornermik erinarsornermillu. Taanna peqatigiiffik PEP-mik aaqqissugaavoq, tassalu piorsarsimassutsikkut inuusuttunut peqatigiiffiivoq. Taanna Signe Papst Frederiksen 13-iinnarnik ukioqarluni taanna piviusunngortissallugu kissaatiginikuusimavaa. Taannalu aallakaatitaq takeqqaassavarput, tassa aallartissavarput, qatanngutigiit taakku Signekkut aallarniutigeqqaassavarput. Nuannerunoq, isiginnaarluarisi. Qatanngutigiit pingasut aasaq manna Qaqortumi inuusuttunut nipilersornermik pikkorissartitsinermik pilersitsisut sammissavagut. Signe Papst Frederiksen 13-inik ukioqarluni aalajangerpoq nunatsinni nipilersornermik pikkorissartitsinermik pilersitsiumaarluni. Det er foreningen, der står bag det her projekt jo. Foreningen. Tamannalu ukiut arfinillit qaangiummata kissaatini piviusunngortippaa. Inuusuttut 12-iit 25 tungaanut ukiullit akeqanngitsumik nipilersornermik erinarsornermillu pikkorissartinneqarnissaat aasaq manna Qaqortumi piviusunngortinneqarpoq. Så tag fat i mig. Suliaq imaannaanngitsoq qanoq ililluni piviusunngortissimaneraa apeqqutigaarput. Vi har været os tre søskende, som Qatanngutigiit pingasuuvugut allanillu ikiorteqarluta suliaq piviusunngortipparput. Og altså, Ivalo, som er projektleder, har jo Ivalu pilersaarusiortoraarput taannalu suliaqangaatsiarsimavoq. Meeraallungali takorluugara piviusunngormat nuannaarutigaara naak suliaqarnalaaraluartoq. Auna. Suliaq imaannaanngitsoq aasaq manna piviusunngornissaanut suliniutit arlallit ingerlasimapput. Danmarks Radiomiillu nipilersuutinik assigiinngitsunik akeqanngitsunik pissarsisimapput qujassutigeqisaminnik. Aningaasaateqarfinnullu assigiinngitsunik qinnuteqarput Kommune Kujallermiillu aamma tapersersorluarneqarlutik. Ja, det er gået rigtig fint. Og der er selvfølgelig en del arbejde med at lave mad og planlægge. Og Ajunngitsumik ingerlavoq naak suliassaqarnalaaraluartoq nerisassiorluni pilersaarusiorlunilu. Kisianni tassa pissusissamisut ingerlavoq. Inuusuttut peqataasut iluarusuppasipput nipilersorluataavillutillu nuanneqaaq. Skal vi lige have en lille bukkeseance? Qatanngutigiit Ivalu Salik Sinalu. Salik er køkkenchef. Igaffimmi peqataasunut ulloqeqqasiortitsinissaminnut piareersaapput. Saliup aalajangertarpaa sutussanersut takusinnaavarpullu sava Salip oqarneratuut qaqqasunnialaartoq iffiorfiup iluaniittoq. Yes. Det skulle have været lam eller fjeld. Lam eller fjeld. Ja, jeg skulle have været ude og finde nogle dubaner. Men det nåede jeg ikke. Ja, fordi der er jo også, altså, der er også brandgang her, og så er der her, ikke? Så Nipilersornermik pikkorissartitsineq inuppassuarnik tikititsinermik aamma ilaqarpoq. Tusaamasagut soorlu Nivi Nielsen, Aviaja Lumholt, Simon Lynge, Pilutannguaq Hammeken, Jonas Nilsson. Aammattaaq inuusuttut Danmarkimi nipilersornermi pikkorissartut tallimat. Pikkorissaajartorlutik tikipput, tamannalu nuannarineqarluartoq malunnarpoq. Jeg har været 25, og nogle dage, Inuusuttut 25 missaat peqataapput, naak inuusuttut 36 peqataasallutik allatsikkaluartut, soorunami tamanna uggoraarput. Kisianni assut nuannerpoq 25 aalaakaasumik takkuttarmata. Ilikkagaqarnissaat pingaartipparput tusarnaartitsinissaminnut bandiliortussaagamik. Det er vigtigt for projektet, at det er nogen, der kommer hver dag og sådan med til koncerterne og med i nogle bands. Sapaatit akunnerni marlunni Qaqortumi nipilersornermik pikkorissarneq. Nipitu piorsarsimassutsikkut inuusuttunut peqatigiiffiup PEP-p aaqqissugaa ingerlanneqarmat nipilersornermik pikkorissaasut aamma paasiniaavigaagut. Meeqqat pikkorissupilussuupput amerlasoorujussuit nipilersullaqqereerput. Taava ilai ilikkajaqaat pikkorittupilussuupput. Nuann. Jeg synes, de unge her har været meget engagerede og har arbejdet hårdt. Isumaqarpunga inuusuttut tunniusimalluarlutik pisut aamma angerlarsimaffimminni sungiusartarsimasut malunnarpoq misigisaq nuannersuuvoq. Det har været en meget positiv oplevelse. Forstærker marluk uani, taasikka. Meeqqat inuusuttullu massakkut nipilersornermut soqutigisallit amerlarpaseqaat pikkorittupilussuupput aamma. Soorlu amigaataasimasoq. Ja, det er så dejligt nuanneq. Det er givende. Nuannersorujussuuvoq. Pissarsinarpoq nuannerlunilu. Nipit qanoq ataqatigiissaarneqarsinnaaneri paasitikkaangatsigit. Aammalu nipilersugaq qanoq ataqatigiissaarneqarsinnaanersoq ilikkartarpaat. Meeqqat nuannisarpasipput pissarsiaqarnalaaqaat. Pikkoreqaarput ilai malunnarpoq soorlu aamma killertik qaangeqattaaraat. Imminnut unammillertutut illutik. Taava aallaqqaammut ittooriarlutik ittoorunnaariartortut malunnartorujussuuvoq. Tunniussimalluartupilussuupput. Piffissaq eqqorlugu aggertuaannarput. Aaqqissuussaq qanoq isumaqarpigit? Torrak, torrattupilupilussuuvoq. Una erinarsuut Jonas Christoffersenimik taalliarineqarpoq. Taava kisianni taanna feeriarluni ajoraluartumik aallarami, taamaattumik tamatta taalluta atussavarput. Piareerpisi? Meeqqat inuusuttullu massakkut nipilersornermut soqutigisallit amerlarpasseqaat, pikkorittupilussuupput aamma. Soorlu amigaataasimasoq. Ja, sinerissami aamma pisariaqartitsisoqarsinnaasut takulloorsinnaavara musikskoleqarnissaq. Tikillugu nipilersorusussusillit amerlapput. Vokaler en, to. Og så må vi resten råbe, ikke også? Ja, ja, ja. Det virker også fedt. Ja. Taava tassa pikkorissaaneq ullorpaalukasiunnut ingerlavoq. Aamma qasunalaasaqaaq inuttut? Qasunalaarpoq assut. Kisianni aamma qanoruna. Utertitseqaat. Tanngassimarnaqaaq takullugit. Qanoq nuannaartiginersoq, qanoq nammineq tanngassimaartiginersoq ilikkagaqarsimalluta immaqaluunniit peqataaffeqarluta arlaannik nammineq isumaqartitaminnut. Jamen, det er gået godt. Det har været tumult og vildt og sjovt. Ingerlalluarpoq. Naak ilaatigut pisut annertusinnaasaraluartut nuanneqaaq pissanganarlunilu. Så ja, det har været fedt.